Konuş, saraydan Noyan'a köpeklik eden kim? Konuş! Ben ettim, sen etme. Saraydan Noyan'a köpeklik yapan kim? Konuş Karabek! Konuş! Konuş! Sıra sana da gelecek. Aa! Konuş. Konuş. Buraya geleceğimizi nereden biliyordu Tangut? Bunun tek bir cevabı var. Abdurrahman'ın niyetini öğrendiler. Kardeşimizi kurtaralım beyim. Benim tanıdığım Noyan şimdilik ona elini sürmeyecektir. Nasıl olacak o beyim? Abdurrahman'da olanlardan haberi yoktur. Noyan da Abdurrahman'ı kelleme almak için kullanacaktır.